Azul fell-awen ay atmaten, ay yessetma, anda ma tellam, anṣuf yes-wen irkul, amecṭuḥ ameqqran, ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi yid-wen, i wakken ara nmuqel acu ara ɣ-d-yini wawal n Sidi Ṛebbi ass-agi i mkul yiwen deg-neɣ. Nesmeḥsis-as, Ṛebbi yettmeslay-d, amarezg n win neɣ tin yesɛan imeẓẓuɣen isellen i ṣṣut n Sidi Ṛebbi. Ad iniɣ tanemmirt, anṣuf yes-k a gma Ɛli. Azul a Dda Yidir. Tanemmirt tameqqrant mi tqebleḍ di tedwilin-agi kat, mazal tessawaleḍ-iyi-d yal ass. Semmeḥ-iyi kan, ass-agi atan wac tfuk lqahwa-nni. Maɛlic, tura d aman ara sesseɣ tura. Ih, ma ulac aɣilif a gma Ɛli, bɣiɣ ad k-ssutreɣ ma tzemreḍ di tẓallit akka s kra imeslayen ad tqeddmeḍ tadwilt-agi i bab n tudert, i baba-tneɣ igenwan, i wakken ad ibarek imeslayen-is, awal-is, i wakken ad ibarek widak i d-yettaken tameẓẓuɣt i wawal-is. A Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nebɣa ad d-naẓer ɣur-k ass-agi s ṭṭaɛa d wannuz, seg wul-nneɣ, ad k-d-nessuter a Baba Ṛebbi, i wakken ad yernu ccan-ik, ad nernu di ccan-ik nekkni a Baba Ṛebbi. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ili-k d amezwaru, ili-k d alemmas di tudert-nneɣ, deg ixemmimen-nneɣ, s kra n leqdic yellan a Baba Ṛebbi ifazen, nebɣa ad tiliḍ di tlemmast-is, i wakken s kra n wayen nexdem, s kra n wayen neqdec a Baba Ṛebbi, s kra n wayen i d-nesqerdec, ad d-yernu i lfayda-nnek, ad d-yernu, ad d-yeglu s lɣella a Baba Ṛebbi, ara d ak-d-yawin am taɣuct deg imeẓẓuɣen-ik, neɣ am lḥaǧa n dhan ara Baba Ṛebbi, ara d ak-d-yernun, ad ak-d-yernun i keččini a Baba Ṛebbi di ssuma. Ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k a Baba Ṛebbi, imi d kečč i ɣ-d-isiwlen, d keččini i d aɣ-d-yefkan tamusni n wawal-ik, tamusni n tudert n lebda. D kečč kan a Baba Ṛebbi i d abrid, d kečč kan i d tidet, i d tudert. Ulac abrid nniḍen, ulac win nniḍen ɣef iɣef nezmer ad nerr lettkal-nneɣ. Ihi a Baba Ṛebbi, rriɣ-d tadwilt-agi, rriɣ-d Dda Yidir, rriɣ-d imeslayen ara d-nini, rriɣ-d widak yellan ar tmacinin, ama d Ḥamid, ama d Rezqi, ama d Michel, ama d widak nniḍen, rriɣ-d gar ifassen-ik a Baba Ṛebbi, widak ad d-iwalin tadwilt-agi. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, a bab n lberhan, a bab n tezmert, a bab n leɛnaya, sers-d afus-ik ɣef tmurt-nneɣ, sers-d afus-ik ɣef widak i d-ittwalin dɣa tura tadwilt-agi, i wakken ad ttubarken, i wakken ad ttwaččaren s liman, s ṛṛeḥma, s lbaraka, s leɛnaya. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kkes aṭṭan yellan ɣef tmurt-nneɣ, aṭas yellan di twaculin, kkes ugur a Baba Ṛebbi n lfiraq yellan gar watmaten, kkes-it a Baba Ṛebbi, nerẓa tazmert n ṭṭlam s isem n Mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ass-agi nebɣa ad neṭṭef, ad ncudd ar tezmert-ik a Baba Ṛebbi, d tazmert ɛlayen, ad d-nini a Baba Ṛebbi, yettwaɣleb cciṭan, yettwaɣleb wemcum, ama di tmurt-nneɣ, ama di twaculin, ama di tmezgida. Ihi a Baba Ṛebbi, ass-agi sers-d ṛṛeḥma-nnek, ferɣ-d aman-ik, ferɣ-d a Baba Ṛebbi ṛṛeḥma-nnek, ṛṛuḥ-ik ad d-yers ɣef tmurt-nneɣ a Baba Ṛebbi, ad yekkes aɣummu, ad yekkes ṭṭlam, ad yekkes ccwal yellan a Baba Ṛebbi, i wakken ad nɛac di laman, ad nɛac di telwit, axaṭer nettkel fell-ak a Baba Ṛebbi, d kečč ad d-yawin talwit. Nettkel fell-ak a Baba Ṛebbi, widak yellan d iqerra n tmurt-nneɣ, i wakken ad ddun deg ubrid-ik a Baba Ṛebbi, i wakken ad slen i wawal-ik. Nburek-iten s isem n Mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wakken ad tbeddel tikli-nsen, i wakken kullec ad d-icudd ar ɣur-k a Baba Ṛebbi ɛzizen. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, barek atmaten-nneɣ, barek tamezgida a Baba Ṛebbi, ḥareb fell-as akken tḥurbeḍ ɣef widak n zik a Baba Ṛebbi i d-icehden, i d-inudan fell-ak a Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k imi d keččini a Baba Ṛebbi ad aɣ-yesselḥun, ad yawin leqdic-agi si tazwara ama d taggara. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ddu yid-neɣ, ili-k a Baba Ṛebbi d aqerru-nneɣ, s isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Amin, amin. Tanemmirt a gma-tneɣ Ɛli ɣef tẓallit-agi. Tanemmirt-nwen kunwi merra i d-yesmeḥsisen i wawal n Sidi Ṛebbi, i tẓalliyin-agi, ad tettekkim di tẓallit-agi, i wakken Sidi Ṛebbi ad iqecceɛ ṭṭlam yezgan di tmurt-nneɣ, i wakken tafat n Lmasiḥ ad tfeǧǧeǧ, ad tennerni mkul ass zzyada, ad tsellek imdanen d tidet n Sidna Ɛisa. Ya gma Ɛli, ass-agi ad nemmeslay ɣef tmessalt-nni n nnbiyat n lekdeb, n tikerkas i yellan. Awal n Sidi Ṛebbi ihḍer-aɣ-d fell-asen, nekkni ad nehḍer ayen i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Ihḍer-d belli ad d-asen nnbiyat n lekdeb ara iwten ma yella wɛan, ma yella zemren ad ɣeḍlen ulamma d widak yettwafernen akken, ulamma d widak yumnen, tusemma s nnbi n ṣṣeḥ, s nnbiyat n ṣṣeḥ. Deg wayagi, awal n Sidi Ṛebbi yella-d dagi d aselmed, d lewṣayat, d nnehwat deg-neɣ, i wakken ara nissin amek ara neɛqel nnbi n tidet d nnbi n lekdeb. Ṛebbi ur aɣ-yeǧǧi ara kan akka d igujilen, neɣ mebla kra n tmussni, yefka-yaɣ-d awal-is, nezmer ad t-nelmed, ad t-nefhem, ad nissin amek ara neddu di lebɣi-ines. Ihi, uqbel ad nebdu kra leqraya ɣef wayen ɛnan tamsalt-agi, bɣiɣ ad k-fkeɣ asiweḍ akkagi, ad d-tiniḍ d acu i tettxemmimeḍ, yeɛni, ɣef wayen ɛnan nnbi, neɣ deg wacu le rôle-is, d acu, yeɛni, axaṭer nnbi-agi nhedder fell-asen deg tmurt-nneɣ, nekkni awal-nsen akin nnbi, nnbi. Bɣiɣ, yeɛni, ad d-tefkeḍ kra n tikta akkagi, acu i k-d-ibanen kečči nnbi, awal n Sidi Ṛebbi ihedder-d belli d win i d-iheddren, am akken porte-parole, d win i d-ittawin imeslayen n Sidi Ṛebbi, di yal lweqt akkagi, lǧil i deg iɛac acḥal n nnbi i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi. Akka a Dda Yidir, bac ad nehder ɣef lenbiya n lekdeb, ilaq ad nini d acu lenbiya n ṣṣeḥ. Ad nefk kra seg-sen, widak yellan, i d-yewwin awal n Sidi Ṛebbi, u daɣen amek ad neɛqel win d amceggeɛ sɣur Ṛebbi, widak i d-yusin s yiman-nsen, skeddben, nnan-d d amceggeɛ n Ṛebbi, lameɛna s tidet mačči d imceggeɛ n Sidi Ṛebbi. Amek amdan ass-agi yezmer ad imeyyez s tidet anwa i yellan d amceggeɛ, anwa ur yellin ara d amceggeɛ? Widak yellan d imceggɛen akken ɣef leḥsab n Tira Iqedsen, nezmer ad d-nini, makken agdud n At Isṛayil seqsan nnbi Musa, nnan-as, nnbi Musa ẓran s lberhan-is, ẓran amek ayen yexdem merra, ayen i d-yenna, yusa-d sɣur Ṛebbi, yeɛni ulac deg-s asteqsi, asiḍ ma Musa yella d nnbi neɣ ur yelli ara d nnbi. Ssnen akk lɣaci, ẓran, yeɛni, nnbi. Swayes, axaṭer tazwara yehder-d, yenna-d akken atmaten tisetmatin ma bɣan ad ɣren, ad ɣren amezruy n talsa, si txelqit alamma d asmekti, akka Dda Yidir, xemsa tektubin-nni timenza, ad tent-ɣren, ad walin amek Sidi Ṛebbi akked Musa yelḥa deg-s, amek i t-id-yumer, amek i s-d-yenna aṭas n leḥwayeǧ, u leḥwayeǧ yexdem, yeɛni aṭas n tɣawsiwin anda, que ça soit socialement neɣ politiquement, yeɛni aṭas i yexdem leḥwayeǧ anda Ṛebbi iwekkel Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad yili d win ad d-yawin le porte-parole, d win ad d-yawin awal, d win i d-yettmeslayen ɣef isem n Sidi Ṛebbi. Asmi s-steqsan, nnan-as: "Tura keččini neẓra d nnbi, ahat ad d-yas yiwen ar zdat, neɣ d acu, amek nezmer ad neɛqel d nnbi neɣ mačči d nnbi?" Yenna-yas: "Lweqt", yenna-yas: "Lweqt d ayen izemren akk ad ken-iɛawnen, ma teẓram yiwen yenna-yawen-d leḥwayeǧ ḍrant-d, yeɛni ḍerrunt-d ayen i wen-d-yeqqar akken ikat, ɣef leḥsab akken i d-yenna, dɣa winna ad tḥessemt, yeɛni ma teẓram, ma tebtem, yeɛni teẓram l'évidence, teẓram ayen i d-yenna akken ikat yeḍra-d di lweqt i d-iteddun, dɣa winna yusa-d sɣur Ṛebbi, axaṭer ma ihder-d, yeqqar-d, iwekkel-iyi-d Ṛebbi ad awen-d-iniɣ ayen ara d-iddun, neɣ ara d-yilin, akkagi, akkagi. Ma ḍrant-d leḥwayeǧ-nni, atayen ḥesbet-tt dɣa yemmeslay-d sɣur Ṛebbi." Yenna-yas: "Ma yella ur d-ḍrint ara leḥwayeǧ-nni i d-yenna akken ikat, ḥesbet-tt ur t-id-iwekkil ara." Mačči sɣur Ṛebbi i d-yekka winna. Yeɛni, dagi kat, acu i ilaqen i umdan, ilaq-as lweqt i wakken ad itebbet, ilaq ad yefk lweqt i wakken ad iẓer ma yella win i d-yemmeslayen akken ikat, dɣa yeḍra-d, ma ur d-yeḍri ara, dɣa ihi mačči d nnbi. Yerna ilaq imaren ad ṭṭfen, yeɛni, yiwet tamsalt anda as-inin, ilaq seg wass-a d tasawent ur d-tettmeslayeḍ ara am akken zeɛma iwekkel-ik Ṛebbi, axaṭer ur k-iwekkel ara, axaṭer ayen i d-tenniḍ ur d-yeḍri ara. Ṣṣeḥ. Tanemmirt a gma Ɛli. Mara ulac aɣilif, nɛeddi ad nɣer kra n tseddarin di Lenǧil n Matta, ixef wis 7, taseddart tis 15. Yenna-d: "Ḥadret iman-nwen si lenbiya n lekdeb, ttasen-d ɣur-wen am izamaren-nni ɣer daxel, am izamaren ɣer daxel d uccanen. Ad ten-tɛeqlem s lecɣal-nsen. Ur d-nettekkes ara tiẓurin ɣef unajel, neɣ tibexsisin ɣef ɣef yisennanen. Ṭṭejra yelhan tettak-d lfakya yelhan. Yir ṭṭejra tettak-d lfakya n diri. Ṭṭejra yelhan ur tezmir ara ad d-tefk yir lfakya, akken daɣen yir ṭṭejra ur tezmir ara ad d-tefk lfakya yelhan. Yal ṭṭejra ur d-nettak ara lfakya lɛali, ad tettwagzem, ad tettwaḍegger ɣer tmes. S wakka, s lecɣal-nsen ara tɛeqlem nnbiyat n lekdeb. Nwala dagi, a gma Ɛli, amek i aɣ-d-yefka, zemreɣ ad d-iniɣ, yiwet n tidet yesɣezzen aṭas. Dagi ɣef lemtel, mital n ṭṭejra. Yefka-yaɣ-d, yeɛni, amek ara neɛqel, yenna-d ṭṭejra yelhan tettak-d lfakya yelhan. Ṭṭejra n diri tettak-d lfakya n diri. Ṭṭejra n diri ulamek ur tezmir ara ad d-tefk lfakya yelhan. Ṭṭejra daɣen lɛali ur tezmir ara ad d-tefk lfakya n diri. Yeɛni, yebɣa ad d-yini dagi d ayen ibanen. D ayen ibanen i wakken ara neɛqel ayen i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi d wayen i d-yekkan sɣur Cciṭan. Bɣiɣ daɣen ad d-smektiɣ awal-nni i d-yenna Sidna Ɛisa, i yuran fell-as belli yenna-d d netta i d amezwaru, i d aneggaru. Ɣer Sidna Ɛisa, awal n Sidi Ṛebbi yessefhem-aɣ-d belli ayen i d-nnan akk lenbiyat seg umezwaru armi d asmi i d-yusa, yettwakemmel di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi yextar akkagi d lebɣi-ines i wakken kra n wayen i d-xebbren akken ma akken nnbiyat i d-izwaren, alammi d Sidna Ɛisa yettwakemmel deg-s. Yusa-d Lmasiḥ, ufrin udhin n Sidi Ṛebbi i wakken ara isellek lumma n ddunit merra. Tura, amdan yezmer ad iwali deg wawal, deg wayen yuran dagi, acu yettraǧu Sidi Ṛebbi deg-s. Ad iwali acu i d-nnan nnbiyat-agi akk, armi d asmi d-yewweḍ Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa daɣen yesɛelm-aɣ-d, yenna-d belli ɣef wayen ɛnan nnbiyat ara d-yasen uqbel-is, nnbiyat ara iwten amek ara ɣeḍlen ayen yebna, ayen i d-yefda s idammen-is, yenna-d ad wten, ad ɛerḍen amek ara ɣeḍlen, amek ara seḥḥren, ad seflen, ulamma d widak-nni isellek akken. Yesɛelm-aɣ-d, yenna-d ḥadret ɣef yiman-nwen, yefka-yaɣ-d daɣen lewṣayat d nnehwat dagi, amek ara neɛqel ayen i d-yusan sɣur aɛdaw. Ayagi mačči d ayen yuɛren belli ad yefhem. Ṛṛuḥ Lqudus yettɛawan-aɣ, yefka-yaɣ-d dagi aselmed, lewṣayat, amek ilaq ad nelḥu, amek ilaq ad neddu di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ad k-ǧǧeɣ ad tessiwḍeḍ ɣef tseddarin-agi, ma yella kra i tebɣiḍ ad tkemmleḍ. Akka, a Dda Yidir, dɣa tiseddarin-agi d-tenniḍ akka, laqent ad tent-id-tiniḍ, laqent ad tent-id-teɣreḍ, axaṭer d tidet i d-yefka Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d agerruj ilaq ad t-nawi i wakken ad t-nesseqdec, ad t-id-nini. Yeqqar-d dagi, ad tɛeqlem ttejra ɣef lfakya-ines, ma tella tneqlet tettak-d tibexsisin, ur ttraǧu ara yiwwas ad k-tefk-d ṛṛemman neɣ ad k-tefk-d lkermus. Taneqlet tettmuddu-d tibexsisin. Ma yella, Tesɛa tuẓarin ɣef unajel daɣen. Tagi, inijel yettmuddu-d isennanen. Tura ma lɣaci ur ssinen ara d inijel, d acu-t inijel, ma ad ḥukken akka tuyat-nsen, ẓren amek ad ten-id-iččuk, amek ad ten-iḍur. Ɣef wayagi, acuɣer, yeɛni, i d-imtel, yenna-ak, ilaq ad yili lexrif, ilaq ad tili lfakya, ilaq ad tili deg-s nnfeɛ. Axaṭer nnbi ma yusa-d, ilaq kan ad d-yawi nnfeɛ i umdan, ama ad t-id-iweṣṣi ɣef ubrid yelhan, ad s-yini xḍu-k iberdan n diri, akken nwala di Tira Iqedsen iɛeddan, ama d Irmiya, ama d Icɛaya, ama d Ilaya neɣ Lyas, neɣ d widak nniḍen, Ibrahim, anda widak-agi kat nwala, llan-d akk di Tira Iqedsen, ulac amezruy nniḍen, ulac anda ad nɣer, nezmer ad nɣer ɣef tudert-nsen, akken i d-tenna la Bible, neɣ akken i d-tenna Tira Iqedsen. Ulac, llan ahat, balak, tuktub nniḍen i d-yettmeslayen sya u sya, ad iṭṭef sya u sya, meɛna ur sɛint ara dagi Tira Iqedsen, ad k-d-yini anda i d-ilul, amek i d-ixdem, yettak-aneɣ-d lumuṛ anda nezmer ad nxemmem, nettwali, nezmer ad naf aṭas n leḥwayeǧ. Akken i s-qqaren daɣen ikat, tira iqedsen mačči d cciɛer, mačči d leɣna, i wakken ad yebɣu ak-tas-d am akken, yak, tfehmeḍ. Ɣef wayagi, lenbiya i d-yusan, i d-yemmeslayen ɣef wudem n Sidi Ṛebbi, neɣ iwekkel-iten-id Sidi Ṛebbi, ttarran-d awebrid lɣaci, axaṭer llan ffɣen i ubrid, yettarra-ten-id awebrid. Bɣiɣ ad d-smektiɣ yiwen n nnbi, Natan, Natan asmi Dawed yexdem yiwet txeṣṣart, yeɛni yessexṣar akkagi di leqdic-ines, wama netta d agellid, yextar-it Ṛebbi ad yili d agellid, yessexṣar yiwet lḥaǧa, mbeɛd iceggeɛ-as-d Ṛebbi, iceggeɛ-as-d Ṛebbi Nnbi Natan. Nnbi Natan, anda i s-d-yenna, yessekcef-it-id, yenna-as ayen txedmeḍ diri-t. Yerra-t-id ubrid, ur tezmireḍ ara ad teffreḍ ɣef Sidi Ṛebbi, axaṭer nnbi-nni yessekcef-it-id, mbeɛd Dawed. Dawed yuɣal-d ar ubrid, yuɣal-d ar ubrid, yeḍleb ssmaḥ i Sidi Ṛebbi. Yendem deg wayen yexdem. Yendem deg wayen yexdem. Dagi kat, netta, nnbi iceggeɛ-it-id Ṛebbi i wakken ad d-yerr agdud-is ar ubrid, i wakken ad d-yerr lqanun n Sidi Ṛebbi, axaṭer ffɣen abrid. Neɣ nnbi daɣen yeqqar-d ayen ad d-yeḍrun, yettwali-as-d Ṛebbi ayen ad d-yeḍrun akka ar zdat, neɣ ayen i d-yebɣa Sidi Ṛebbi ara d-yilin. Am tura, Icɛaya i d-iwalan si tazwara, yeẓra, yeḥka-d, yenna-d di Tira Iqedsen, s l'inspiration-nni kan, s Ṛṛuḥ-nni Iqedsen, tefka-yas-d tmusni, tamuɣli n wayen ara yeḍrun akked Lmasiḥ di taggara, acḥal n leqrun mbeɛd, i wakken ad walin lɣaci. Tura Icɛaya ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ mačči d nnbi, axaṭer ihḍer-d ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ uqbel ad d-yas Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ihḍer-d ɣef aṭas n leḥwayeǧ, amek ara yemmet, amek ara d-ilal, akkagi. U Sidna Ɛisa Lmasiḥ, netta daɣen itebbet-d, ikonfirma-d les prophéties-nni kan, neɣ itebbet-d. Donc, ma yehwa-yak, yella lmizan-agi, tella deg umezruy, tella tura, yeɛni, bac ad teẓreḍ, ma truḥeḍ ar umezruy, ad tuɣaleḍ ar deffir, yeɛni, dans l'histoire, ad tqelbeḍ, mbeɛd ad tebbeḍ keččini, ad tmuqleḍ ass-agi d acu d-nnant tira, i wakken ad teẓreḍ ma ayen i d-qqar tura dɣa d tidet. Asmi i d-nemmeslay ɣef talalit n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yella Hiṛudus yebɣa ad ineɣ akk arrac, axaṭer yenna-yas acu yuran, mbeɛd yesteqsa, yufa, yesteqsa widak yessnen ccariɛa, widak yessnen ayen i d-nnan lanbiya, yufa hedren-d fell-as yakan, aṭas lɛum, ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ini-as acu n wemkan, yufa-d amkan-nni kan. Itebbet, yufa, wagi d, yeɛni, bac ad k-d-iniɣ kan, mačči d win yellan d adiyani, meɛna yella di lḥukm n lawan-nni n Ṛṛuman, yufa, itebbet, yufa-d ayen i d-yenna akken kan, yufa-d d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, ouais. Ɣef annect-agi kat, lanbiya-agi kat, wigad i d imceggɛen n Sidi Ṛebbi, d amceggeɛ n Sidi Ṛebbi. Wama awal-agi i nessexdam akka neqqar nekni d nnbi, yeɛni yeqqar-d, tanabbu, neɣ ad d-yawi ameslay ɣef wayen ad d-yeḍrun, neɣ ad d-yini, ad d-irivili, akken i s-qqaren, ad d-iweḥḥi ayen ad d-yeḍrun ar daxel. Mbeɛd tura, wagi yettawi-d tafat i wayen ara d-yeḍrun, neɣ ayen yellan di tudert-nneɣ, i wakken ma nella neffeɣ abrid, ad ɣ-d-yerr ubrid. Axaṭer akkagi i tt-yebɣa Sidi Ṛebbi, ma yella yiwen ileḥḥu di ṭṭlam, ad s-d-iceggeɛ un avertisseur, yeɛni un avertissement, lindar, neɣ win ad k-d-yinin uɣal-d ar ubrid. Ad t-id-yehdu, neɣ? Ad t-id-yehdu ar ubrid. Yella daɣen ikat widak nniḍen yettɣiman deg ubrid-nni kat n txeṣṣart n diri, mbeɛd Ṛebbi déjà yenna-yasen-d ad d-tuɣalem ar ubrid, neɣ ad ken-rẓeɣ. Lameɛna tura ma d-nuɣal ɣer dagi kat, ar Tira Iqedsen, ar tseddarin-agi i d-tenniḍ akka, a Dda Yidir. Argaz yumnen s Ṛebbi, yettaggaden Ṛebbi, ilaq ad yeɛqel d acu yelhan, ayen yelhan s wayen n diri. Ma k-d-yini, ma dagi i d-yefka yenna-k ttejra, ilaq ad d-tefk lfakya, lmeɛna-ines, nekkni ilaq ad nestenfeɛ seg nnbi-nni kan i d-yewwin lfakya-nni. D acu d aɣ-d-yewwi Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Yewwi-aɣ-d tudert. Yak akka. Llan lenbiya nniḍen i d-yewwin lmut. Llan lenbiya nniḍen n tteklax i d-yewwin akellex. D acu d-nesfayda seg lenbiya? Ahat ad d-yas yiwen ad k-d-yini, ad ruḥeɣ ad d-ẓureɣ ɣur-s, axaṭer d nnbi, ad d-yini ayen ad yeḍrun azekka. Tfehmeḍ? Dɣa amek akkagi wagi ad k-d-yini ayen iḍrun azekka, d lɛebd am keččini, ad k-d-yini ayen iḍrun azekka, ṣafi tumneḍ s lɛebd-nni akter n wayen tumneḍ s Ṛebbi. Oui, ṣṣeḥ. Ɣef wayagi, tura nekkni, ma nruḥ nettẓuru, neqqar-as, nefka-as lberhan i urgaz, mais d nnbi, yeqqar-d i lɣaci merra. D acu, ad hedreɣ tura i lɣaci merra, d acu n nnbi swayes tumneḍ, i d-yernan di tudert-ik, i d-yefkan nnfeɛ di tudert-ik, i k-d-yefkan lexrif, neɣ yefka-yak-d tawant n wawal n Sidi Ṛebbi, neɣ yerra-k-id ar ubrid. Tura ma, nekkini ma lliɣ di leɛmer-iw 16, 10 snin, 12 n sna, lliɣ umneɣ, lliɣ deg ubrid n lxir neɣ ur lliɣ ara deg ubrid n lxir? Ma qqareɣ umneɣ s nnbi-agi kat, wahat kan walaɣ ayen n diri, yewwi-yi-d ubrid n lxir. Donc ad waliɣ lfakya-nni kat. Ma lliɣ ssiwḍeɣ 40 sna, neɣ 50 sna, neɣ 60 sna daɣen, kif kif. D acu yexdem, neɣ d acu i d-yenna nnbi-nni kat, yerna-yi-d, neɣ yerra-yi-d ar ubrid. Neɣ d ayen swayes i d-yerna ar ɣur-i, xedmeɣ-t, yerna-d, yegla-d s lfakya i wakken ad yili am akken, am ttejra, deg wayeg stenfɛeɣ, yerna nekkini stenfɛen seg wiyaḍ. D ayen i teččur daɣen ad d-itteffɣen, d ayen i d-yeččur, swayes i d-yeččur. Acuɣer ttejra-nni yelhan tettak-d lfakya yelhan, ttejra n diri, donc daɣen nnbi yelhan i d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi, yessufuɣ-d wayen yelhan, nnehwat yelhan, lewṣayat yelhan, lqanunat yelhan sɣur Sidi Ṛebbi. Nnbi n lekdeb, zemreɣ ad d-iniɣ ɣer nnger i yettawi imdanen, ɣer nnger d lmut. Xaṭer yusa-d s yiman-is, yella, zemreɣ ad d-iniɣ, nnbi n lekdeb, nezmer ad d-nini d aqeddac n cciṭan. Ixeddem, yekkat i wakken ara yessenger imdanen. Ur kkat ara amek ad ten-id-nruḥ. Ma nmuqel mi tura, ẓra, ar tektabt Igelliden amezwaru akkagi, tamezwarut, ixef wis 18, ur d-ɣareɣ ara yagi, zeɛma bɣiɣ ad d-fekkreɣ, yeɛni, wid i d-ismeḥsisen akka, ɣef taluft-nni n nnbi Ilyas, asmi yemlal ɣef udrar n Karmel akked d 450 n nnbiyat n lekdeb. Yella teswiɛt-nni agdud yetteqluqul wul-is, atan imal akka, atan imal akka, ur ẓrin wa ddun. Dɣa nnbi Ilyas yekker-d, yenna: "Barka-yawen tura amili akka d wakka." Yenna-yas: "Ma la d Ṛebbi n tidet yeddren, tɛeqlem, tumnem s yes, atan ubrid-is, ddut deg ubrid-is, ma la d wigi ad tebɛem, ad t-tebɛem." Dɣa amek ara yexdem? Belli ad sen-d-ibeggen Ṛebbi i s-yumen, Ṛebbi yeddren, i yellan sennig kulci, tazmert ɣur-s i tella. Ini-as: "Fket-asen ad xtiren aɛejmi, nekki ad xtireɣ aɛejmi, ad t-qeddmen i Sidi Ṛebbi-nsen, i s-yumen akka, abɛal Ṛebbi-nsen n lekdeb i s-yumnen, ma sen-d-yerra awal, nekk daɣen ad xedmeɣ aɛejmi." Ini-as ad zwiren nutni, ini-as xtiren nutni d imezwura, zwiren nutni imi deg waṭas yid-sen. Yeɛni d ayen yezmer ad d-iḍes wayen iḍran ɣef udrar n Karmel. Nnbiyat-nni dɣa xtaren aɛejmi, bnan adekkan akka, lɛalṭer i ara sserɣen ayen-nni asfel-nsen. Jemɛen-d isxaren, sersen aɛejmi-nni izlan akkagi. Bdan ttezzin, kkaten deg iman-nsen akken sɛan lɛadat akkagi. Ɣaren i Baɛal-nsen akka, ad sen-d-yerr akkagi, wakken ad sen-d-iqbel ddeɛwat-nsen. Ad d-sbinen belli tteklen, sɛan win i ad tteklen, llan d nnbiyat. Ad sen-d-ifk ageffur axaṭer. Ad d-teɣli tmes, tusemma, ad yečč asfel-nni, ad sen-d-yerr awal. Dɣa ṣṣbeḥ kamel, tiyita, tiyita deg-sen ttezzin, ulac. Ulac kra n ṣṣut, wala kra n tririt, wala kra n tmes, walu. Dɣa, nnbi Ilyas yenna-d yebda ittkellix fell-asen. Iɛeggeḍ, iqqar, ini-as, ɛeggeḍ tasaɛet ur d-isel ara, ahat yecɣel d wanda nniḍen, neɣ ahat ur yestufa ara, ɛeggeḍet mliḥ, atan ur d-isel akkagi. Bdan, yeɛni, yezmer ad d-iḍes yiwen akkagi. Ad nwali dagi iman-is Ilyas, nnbi n tidet, n Sidi Ṛebbi n tidet, dɣa akken i ulac la times wala kra i d-yeḍran, dɣa netta, nnbi Ilyas yerfed aɛejmi-is, yessers-it ɣef yisɣaren akkagi i d-yessewjed, smaren aman, ini-as rnut aman, ččuren akk ayen atni d aman akkagi. Dɣa yezzi ɣer Sidi Ṛebbi, yedɛa, iẓul taẓallit yeṣfan akkagi. teɣli-d tmes, tečča kullec, wa d akal-nni i yella akken yerɣa kullec. Dɣa dinna agdud yeɣli ɣef tgecrar, steɛṛfen belli Sidi Ṛebbi n Nnbi Ilyas d Sidi Ṛebbi n tidet yeddren, ulac win yellan sennig-s. Sidi Ṛebbi-nni n Ilyas i yellan ass-agi, Sidi Ṛebbi i aɣ-d-iceggɛen Sidna Ɛisa, i wakken ara ɣ-isellek, i wakken ara ɣ-isɛeddi si lḥala n waklan, ad nɛeddi, ad nuɣal d arraw n Sidi Ṛebbi, d arraw n Sidi Ṛebbi ɛlayen, isɛedda-yaɣ si ṭṭlam, i wakken ad nekcem ɣer tafat. Ihi, a gma Ɛli, am wakken i yella lewṣaya dagi di Tira Iqedsen, d ayen ibanen, ama saɛd n win yebɣan ad d-yekcem s abrid yettawin ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ad k-ǧǧeɣ melbeɛd ad d-ternuḍ kra akka imeslayen ineggura, ur d-iqqim ara aṭas n lweqt. Dda Yidir, nekkini s timmad-iw bɣiɣ ad d-iniɣ, ma d Ṛebbi i d Ṛebbi, bɣan, akken i s-d-yenna Nnbi Ilyas, ma d Ṛebbi i d Ṛebbi, ɛebdet Ṛebbi, ma d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d amsellek, tufam ɣur-s, ruḥet-d ɣur-s. Ma yella ur tufim ara, yani, aussi simple que ça, yani, ulac sahla, ur d-sragameɣ ara deg yiwen, wagi, acu yellan, lɛebd, ma tufiḍ ar Lmasiḥ, tufiḍ tawwurt, tufiḍ leɛnaya, tufiḍ ṛṛeḥma, tufiḍ ḥellu, tufiḍ abrid n ṣṣeḥ, ruḥ-d ar ɣur-s. Ma tufiḍ ayen nniḍen, yani, lenbiya wiyaḍ, neɣ ur ẓriɣ ara swayes tumneḍ, tufiḍ si kerkas, men tif axir ad tessuslek tudert n umdan-nni uqbel ad ifat lḥal. Uqbel ad ifat lḥal. Axaṭer ma yella deg temɛict-ik ass-agi, nekkni ur ttraǧuɣ ara ma d asmi ad mmteɣ, i wakken ad afeɣ abrid d tidet neɣ mačči d, ass-agi i ḥwaǧeɣ Ṛebbi. Ass-agi i ḥwaǧeɣ ḥellu. Ass-agi d aselslek. Ass-agi ḥwaǧeɣ ḥellu. Ass-agi i bɣiɣ Ṛebbi ay d-ibeggen. Ɣef ass-agi bɣiɣ ad d-iniɣ i watmaten akked tyesmatin, i wakk wid i d-yettwalin tadwilt-agi, jerrbet Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma ur tufim ara ɣur-s, uɣalet-d ar ɣur-neɣ, ini-d ayen i teqqarem akka d tikeɛrar. Amin, amin. Tanemmirt a gma Ɛli, tanemmirt ɣef imeslayen-agi ineggura. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi. Ihi ay aytmaten ay yessetma, teslam di tiɣri-agi n gma Ɛli. Jerrbet Sidna Ɛisa, aset-d ɣur-s, init-as, ɛnit s yisem-is, init, beggen-aɣ-d, ssken-aɣ-d, sefhem-aɣ-d ma yella d kečči i ilaq ad t-netbeɛ, ad namen s yis-k, ad teẓrem ay aytmaten ay yessetma, ma yella ur awen-d-yettarra ara awal, imi Sidi Ṛebbi yedder, Sidna Ɛisa atan ɣer tama-s deg igenni, ɣer tama-s tayeffust, yettḥin ɣef wid yettkalen fell-as, yettraǧu deg-wen i wakken ad tɛennim s yisem-is, ad d-tasem ɣur-s s teflest, s uɛawen n Ṛṛuḥ Lqudus. Ihi, qqimeɣ-d kan tura i wakken ad awen-d-nini tanemmirt-nwen, ma yella kra n usteqsi i tesɛam, ad ɣ-t-id-tefkem s lferḥ ameqqran, ad awen-nerr lǧawab. Ma yella tuḥwaǧem adlis-agi n Tira Iqedsen, init-aɣ-d, ad wen-t-id-nceggeɛ daɣen s lferḥ yerna mbaṭel. Ihi tura qqimeɣ-d kan i wakken ad wen-nini ṛṛeḥma d leɛnaya d lbaraka n Sidi Ṛebbi ad d-ɣlint, ad ilint fell-awen akken ma tellam. Amin.